Maison Françoise, me oa skolerez en ur las diouiezek e pad pemzek bla e doun skolerez diouiezek a garok e oa skolerez epken va zud goz a goze brezhounek, me ne goze ket brezhounek d'ar vugale. Setu klevet meus brezhounek evel just pa oan bihan, me ne gozant ket. Memeus dijoloet ar yez epken pa oan e c'hwervet klas d'am souj. Peogwir e oa kinniget eom ar brezhounek vel un option, un eurvez bep sizun. Oh, dreist! Evel ure mosse. Va c'hoarezet enna doa gret brezhounek ye er skolaj hag andraze oa evitoun e oa vel ur prof, setu. Setu memeus gret brezhounek e-pad ar skolaj, goude el lycée, pendaben betek ar lastern, setu. Hag plijus oa evel just ar kelennerien oa sympa, hag ni oa ar strolad bep la e oa ar memes strolad mignonezet ben ar film, setu. Nemeus ket gret kalz a studio goude, a gouspenze ne oa ket brezhounek e Brest, forz pennan, setu nemeus ket kendalret gant ar yez. Hag goudeze eus bet va eured, ar vugale, a memeus losket ar brezhounek ben ar fin d'ar marese doun skolerez, skolerez yaouank. Hag memestra er skol e oa unan bennak a deue evit deski un tamm brezhounek antrae oa lavaret initiation hag andraze oa plijus memestra chilaou brezhounek er c'hlas, met mosse oa, hag e pemzek a pevarugen an deskadurez katolik en doa kinniget deom ober ur staj hir gant stumdi evit kaout skolerezet diouiezek. Hag andraze memeus lavret ur chans evidoun quoi, ober ur staj hir, ne oa ket d'ar marese ne oa ket evit kelen me ken torrividoun quoi. Ober brezhounek bemdez gant tud sympa sur a walar, gant va c'hoar a gen doa gret ar staj ye, setu un dudi. Penkentap memestra e soujant matre va live ne ket duel a walar evit kemer ur c'hlas diouiezek, setu memeus kinniget ober initiation evit kregi. Adam souj ne oa kefal evit kregi ober epken mosse ar yez e c'hlasou un yezek, e memeus gret andraze e-pad pembla. A goudeze elandi e oa ar raktres sevel un entendiou yezek a memeus laket va anno evit bezañ skolerez davat. Gret e oa igina dafar trei traoù eus ar galek divar ar brezhounek pe sevel traoù pe gwir ar c'hoarioù ne oa ket kalz ar c'hoarioù e brezhounek, setu ret e oa sevel tout an traoù. Me plijus e oa ye, ur sapre labour a oa d'ober, me nemeus ket gret andraze va unan quoi, ni oa dek ur strolad evit sevel traoù assemblez hag pe da skouer memeus troet c'hoari bennak e brezhounek hag roet meus an ean d'ur mignonez bennak, a mosse tamm a tamm meus kavet dafar hag ouspenze goudeze tess a oa o trei leorioù, o trei pladennoù e brezhounek, setu tamm a tamm memestra on eus bet dafar. Ar plijusa oa chelaou ar brezhounek e ginou ar vugale,
Hag ave chou eo a drôle, quoi, chez là où bugale ar porz, pe gant ar geren, gant an dud, koze al brezouneg, mosse, gerioù. Dam souj eo peogwir meus desketariez gant kalz a bejadur va meret o deus roan ye, o deus bet roan deskiariez hag an drazez ar sapreloc'h evidoun, quoi. Ne bedor a plas bremañ peogwir ne gelenant ket ken ar yez. Memestra meus minounezet a goz brezhounek, setu skriva a ran brezhounek deo, pellgomz e brezhounek, e un dra hag a zo plijustreye va meret o neus desket ar yez ye, setu eskemou e brezhounek a zo e trezom, hag va c'hoarezet ye a war un tamm brezhounek, setu hag a vechou gant tudzo e krogom e brezhounek a man egoun evinter, me ne zeus ket en va tro a c'hanout neus ket kalz a dud memestra a goz brezhounek, me an drae memestra avant din un tammig.